Анзор Кәакәа-иԥа, шәара занааҭла шәактиоруп. Иарбан рольқәоу инашәыгӡоз, насгьы заҟа аамҭа шәыхәмаруаз атеатр аҿы? Инеизакны 15 шықәса аус зуан. Урҭ рахьынтәи 7 шықәса актиорк иаҳасабала, анаҩс алитературатә ҟәшахьы сиасит. Аха уа даҽа 7 шықәса аус шызуазгьы, асценатә ԥсҭазаарагьы салахәын. Сара агәыԥ, ҳгәыԥ ҳаман, Қарҭтәи аҳәынҭқарратә театртә институт ҳҭалеит, ҳалгеит. Даара ҳгәыԥ пату ақәын, иара аинститут аҩнуҵаҟагьы. Абаҩхатәра змаз аҷкәынцәа ыҟан, аҭыԥҳацәа ыҟан. Ҳлеишәа иҿырԥшыган астудентцәа зегьы рҿы. Уи иазгәарҭон ҳарҵаҩцәагьы аизарақәа рҿы зегь рыла. Шәыԥшы аԥсуаа шаҟа рхымҩаԥгашьа бзиоу, шаҟа аҵара бзианы ирҵо, шаҟа баҩхатәра рылоу, шаҟа аиҳабы иӡбахә ахымҩаԥгашьа рдыруа, ҳара ҳала ирааӡон егьырҭ. Ҳаспектакльқәа руак Гоголь «Аԥҳәыс аагара» ҳәа ахьӡын. Ҳара ҳаналгоз аамҭазы ҳаинститут 25 шықәса ахыҵуан, аиубилеигьы ыҟан. 25 шықәса рыла астудентцәа иаԥырҵахьоу аспектакльқәа иреиӷьӡақәоу ирыларыԥхьаӡеит абри ҳаспектакль. Ҳа ҳзыҳәан ари хьӡын, ԥшан. Розов иҩымҭа «Ачара аҽны». Уи абра иқәҳаргылт. Ҳара ҳастудентцәан, аха арахь ҳаашьҭны атеатр аҿы уантәи арежиссиор дааганы абра апремиера ҟаҳҵеит. Убригьы даара испектакль бзиан. Исҳәап, усҟан даҽа аамҭан, аҿаргьы даҽакала иҟан. Бзиак ианашьҭаз, бзиак, ԥшӡарак анырҭахыз аамҭа акәын, даара атеатр иаҿцаауан. Ҳаргьы акы атеатр ҟазара абзиабара, ҩбагьы ҳаргьы ҳқәыԥшқәан. Аҭыԥҳацәа, арԥарцәа иаҳзааигәахар рҭахын, есуаха иаауазгьы ыҟан, ус аамҭа ыҟан. Иаҳҳәап, даара ҳмодан, даара ауаа гәахәара раҳҭартә аҭагылазаашьа ҳаман. Уи нахыс, нас, атеатр аџьабаа рацәаны иадуп. Инаԥшуа аспектакль данахәаԥш, иаҳҳәап, комедиак дахәаԥшуазаргьы, ари имариоушәа игәы иабоит. Аха ари апрофессиа даара иҵаулоу, даара ихьанҭоу профессиоуп. Ауаҩы иара иакәымкәа даҽаӡәы ихаҿсахьа, насгьы ишақәнаго, автор ишииҭаз еиԥш, арежиссиор ишиҭаху еиԥш, иҩнуҵҟала аарԥшра, ажәакала, уара уакәымкәа даҽаӡәы иԥсҭазаара, даҽаӡәы иԥсихологиа, даҽаӡәы иҟазшьа аҷыдарақәа удкыланы ауаа рызнагара, насгьы угәра ргартә еиԥш аҟаҵара, ари ихьанҭоу занааҭуп. Ҳәарада, зны џьара уԥсыҽхоит, џьара иуқәҿиоит, ари ԥсҭазаароуп. Аԥсҭазаараҿы ишыҟоу еиԥшгьы атеатр аҿы. Абас ала, исыхәмархьоу ҳәа ирацәаӡангьы иҟаӡамызт, аха абас 10-ҟа спектакль рҿы сыгәра рганы, Москва агастрольқәа раангьы, Украина ирацәаны агастроль, ирацәаны ҳәа, хынтә-ԥшьынтә сыхәмаруан, сгәы нханы сыҟаӡамызт арольқәа рыла. Инашәыгӡоз арольқәа маҷым, иарбанқәоу еиҳа ишәзааигәоу? Рызегь сзааигәоуп, рызегь сџьабаа рыдуп, рызегь сара истәуп, рызегь исгәалашәоит. Нас рыцҳарас иҟоу акы ыҟоуп, актиор дыхәмарит, аспектакль аԥсы ахьынӡаҭоу, арепертуар иахьынӡалоу иҟоуп. Нас аӡы иагазшәа иниаӡа ицоит. Нас ирацәаны ҳара ақыҭақәа рахь ҳцеит. Ақыҭақәа, ақыҭауаа ҳахьнеиуа, Дара рзыҳәан ныҳәа дуӡӡан аԥсуа театр аара. Ҿыцбарах акы рбар рҭахын, акала игәныркылон. Иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа Асовет ҳәынҭқарраан иҟан. Иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа уадаҩуп, иҟам. Ианыҟалогьы сыздыруам. Ауаҩы дуааӡар уҭахызар, зегь рыла дизҳазароуп. Амилаҭ театр бзиа иумбар, уабатәи аԥсуоу? Излеилыскааз ала, нас, асовет аамҭақәа раан азҿлымҳара аман атеатр. Иаман. Иахьатәи аамҭа иаҽҳарԥшуазар иахышәҳәаауеи? Абри шәара лассы-лассы Фредерико Гарсиа Лорка ицитата аажәгоит, нас, зтеатр бзиа изымбо ауаа ма аԥсхыхра иаҿуп, ма иԥсхьеит ҳәа. Уи иззиҳәоз идыруан, атеатр аилкаара усҟантәи, Гарсиа Лорка иоуп, усҟантәи аамҭагьы, иахьагьы аилкаарагьы удыруазароуп. Иаҳҳәап, асахьаҭыхҩы дҽеим, дҽеиуп, ибзиоуп уҳәарц азыҳәан иара еилукаауазароуп. Усҟангьы уи апроблема ыҟан, аилкаара. Ауаҩы иааӡара акәымзи изызкыз. Атеатр, убыс ҳҳәар ҟалоит, исаркьоуп амилаҭ рзы. Иҟоузеи атеатр аҿы? Ауаҩы дааины азал аҿы дантәалак, абри атеатр аспектакль ицуала ибар роуп аԥсҭазаара закәу. Ихәахәоу, ииашоу, иидыруа ауаа, аԥсҭазаара иаԥырхагоу ауаа, аԥсҭазаара иаҳа еизырҳауа ауаа, абарҭ зегьы рхаҿсахьақәа анибалак, ауаҩы дарбеиуеит, изымдыруа инардыруеит. Ауаа, ажәлар рыҩнуҵҟа аҭынчра аныҟам, ацәгьеи абзиеи рыуа иарбану аилыргара анырцәыуадаҩу, атеатр иҟанаҵаша даара ирацәоуп. Изеилкаауам, анигьы диашоуп, аригьы диашоуп, арҭгьы иашоуп, арҭгьы иашоуп. Аха абри атеатр амч амазар, атеатр уаҩҵас аус ауазар, абра еиликаауа рыуа дарбану, аха уи азы иахәҭоу аҩымҭақәа ыҟазароуп. Амилаҭтә театр амилаҭтә репертуар амазароуп. Амилаҭтә драматургиа. Уи аныҟамла, имилаҭтә театруп узҳәаӡом. Атеатр ахықәкы хадақәа раԥхьа игылоу ауаҩы ирхәыцроуп. Ииашоу амҩахь ирхәыцра. Абыржәы аԥсуа ҳәынҭқарра ахаан аматериал ааугозар, иахьа ицәажәаратә ҟазшьа амоуп. Ҳаҳцәа дара-дара еичычаны рылақәа ҭибахуа, нас ахшара дрымамкәа илиаӡаа ицеит, аҳра ахадара даҽа џьоукы ирымгар ҟамло аҭагылазаашьа. Ари усҟантәи ауаа ракәзаат, усҟантәи реилаҳәашьа акәзаат, аха ари иахьатәи аамҭа амҳәаӡои, ус иҟоуп сымҳәаӡеит, аха абри аҩыза ҳкылымсаат ҳәа агәаҽанызаара ранамҳәаӡои ауаа? Абри азоуп изысҳәо, акы аҳәозароуп, баша аҭоурых азы аҩра, уи ҵарауаа ыҟоуп, урҭ ирыҩлаат. Асахьаркыратә ҩымҭа зыԥсы ҭоу ауаҩы, зыԥсы ҭоу ауаа реимак, реиҿак, иахьакәым ишкылнаго, абзиа алацәажәара, ацәгьа аиҿаркылара, абри ԥсҭазаароуп. Шәара Аҟәа ақәыԥшцәа ртеатр аҿы директорс шәыҟан аибашьра ҟалаанӡа. Актиортә ԥсҭазаара ааныжьны административтә усқәа рахь шәиасра шԥаҟалеи? Ахәаԥши қәыԥши театр ҿыцны иаԥырҵит. Шықәсык, сымҩашьозар, ҩышықәсаҟа аус аухьан еиԥш, ашьҭра изықәымлеит. Иааԥҵәаны иаҳҳәозар, аимак-еиҿак рацәахеит. Абри аҳәынҭқарра ҿыц аргылара шыуадаҩу еиԥш, атеатр ҿыц ашьапкра, ашьақәыргылара даара иус хьанҭоуп. Убысҟан аус иуан актәи маӡаныҟәгаҩс ауаҩ ду, сара убыс сҳәоит, ахаҵарагьы злаз, адыррагьы змаз Борис Виктор-иԥа Адлеиба. Абра еиҳабы даҭатәхеит атеатр аҿы. Аимак-аиҿак ҵыхәаԥҵәара имоуит. Убысҟан убри ииҳәаз алоуп, абри иакзаҵәыку аурыстә культуратә хәышҭаароуп Аԥсны, ахылаԥшрагьы аман, даҽакала знеишьа аҭахын, убра сцар рҭаххеит ауаа, ишьҭит. Сыгәгьы ҭамкәа, сыхгьы ҭамкәа, дара аизара шрымаз убра снаргеит. Зны сшәеит. Уимоу, чмазаҩык дсыман, снықәлан Москваҟагьы сцеит. Санааи, ииуа исышьҭоуп, аиҳабы иаҳҳәахьеит, ааи уҳәеит ҳәа, ааигьы сымҳәацызт, аха. Нас саахәыцын, сыҷкәыноуп, исылоу ԥысшәап, сҳәан, снеит. Саннеи, аус рацәа шаҭахыз еилыскааит, атеатргьы ремонт, аремонт акәым, даара ибааԥсны иҟан. Дара-дара реизыҟазаашьа бааԥсын, актиорра ахьудурҵаша ҵараиурҭак ыҟаӡамызт, Урыстәыла иаҭахымыз зегьы, атеатрқәа ирыларцаз ара еизеит, абанҭ зегь рыцқьатәын. Уаа 100-ҩык рҿынӡа иамаҳхар акәхеит, аҿыц ааҳгар акәхеит. Уи хажәакыла иуҳәоит, аха имариоу усӡам. Урыстәыла аҵараиурҭақәа рҿы сцеит, актиорцәа зны ҩыџьа хҩык, нас ҩыџьа, нас зхала иааз, нас режиссиор уантәи иуадаҩыз аус аҭагылазаашьа аман. Атеатр аус уароуп, арахь афинанстә план наугӡароуп. Спектакль заҵәык «Пепе длинный чулок» ҳәа иҳарҭеит, уаҳа егьыҟаӡамызт. Бжьышықәса абра џьабаа збеит, ирацәаны џьабаа збеит. Са сцамҭа азыҳәан 32 спектакль арепертуар аҿы иҟан, убри инацҵаны атеатр аремонт Борис Викторович ибзоурала убригьы ҟарҵеит. Ну, ашьҭахь аибашьра аналага ирбылгәышьеит, ижәдыруа абриоуп. Сара убра иаԥшьазган аҿар ртеатр аҿы аԥсуа труппа аартра. Аҵарахьы иҳашьҭит Қарҭҟа. Аха ианаа, уа спектакльк аҟарагьы ықәҳаргылеит, аха иҟәныршьама, атеатр дугьы ауаа аҭахын. Ну, уи иаламҵит иааԥҵәаны, уи хьаас исымоуп уажәгьы. Иахьа убри иалҵны иҟазҭгьы, иахьа, ну, даҽакала иҟазаауан. Аха атеатр, аҿар ртеатр аҭахны иҟан азыҳәаноуп, саргьы ашьҭахь ишыжәбоз еиԥш ииит, ус анакәха, иаҭахуп. Арепатриациа шәара шәанахагылаз ишәгәалашәома заҟаҩ гьежьыз, усҟан алҵшәақәа зеиԥшраз? Арепатриациа ус даара ихьанҭоу усуп. Сара ирацәаҩны иаҳзыргьежьуазар ҳәа ихәыцуаз среиуан. Хәышықәса, фышықәса аус сахагылан. Усҟан сҭаҳцәа сыманы снеиуеит, ашкол иаалгар, ахәыҷбаҳча иаалгар зҳәоз иахьа арахь иҟаӡам. Усҟан абри ала ҳалагап. Изцеи абрантәи ҳауаажәлар рӷьырак Ҭырқәтәылаҟа? Ирҭахны имцеит, ҳәарада, аха ҳаԥсы иқәҳархо ҳаицеит. Егьа џьабаа рбазаргьы рыԥсы иқәхеит. Уи аҭырқәа итәыла ирацәаны ҳажәлар рыԥсы еиқәнархеит. Аха иахьа аԥсеиқәырхара апроблема ыҟаӡам дара рҿы. Ирыгәҭасуа аӡәгьы дыҟаӡам. Ҭырқәтәыла ишьақәгылахьоу ҳәынҭқарроуп. Ауаҩы иԥсҭазаара азыҳәан альгот имоу, страховкоума, даҽакума, абра ҳаҷкәынцәа иҟоу абзиаӡақәа иааз ыҟоуп. Аӡәы ихабыц ԥсахтәызар, ԥҟарак иҭахызар, уахь ицоит, уа млаусуп, ара ҳшыҟоу ижәдыруоуп. Зегь рыла, ҳәарада, Ҭырқәтәыла инхо ҳашьцәа Аԥсны азыҳәан ажәа кьакак аӡәы иҳәар рхы ақәырҵозар иақәырҵоит. Аԥсны акы ахьыр рҭахӡам, дара рзыҳәан ихьымӡӷуп. Аха рыԥсҭазаарагьы лкажьны, арахь икаҳажьуагьы уадаҩым, Аԥсныҟа ҳцап рҳәартә, ҳаргьы ҳалаҟаӡам. Абрахь иаауа, дыззаауа, аԥсыуак иаҳасабала ахыхьчаразоуп. Уа ацалаҟьа дыҵатәаӡам. Нас, шәԥышәа излашәыҵанаҳәо ала, иахьатәи аамҭазы уи цәгьоуп аҟаҵара, арахь рырхынҳәра. Ҳашьцәа, ҳаишьыреи Аԥсны ҳцаны ҳанхандаз рҳәартә еиԥш, ҳара абра аԥсҭазаара ҟаҳҵароуп. Аӡә ус иҳәар ҟалоит, акы нҳагам, усҟан изаҳҭахузеи? Убысҟангьы иаҳҭаххоит. Ҳара 100 000, 120 000 рыла ҳара ҳазцаӡом, изеицәааӡои? Заҟаҩ ицахьада Аԥсны иалҵны Урыстәыла? Уи шьҭа дузыргьежьуама? Дузыргьежьӡом, даргьы ианырҳәо ыҟоуп. Уара Урыстәыла ицаз аажәгар, ҳара шәааҳҟәаҵны рҳәоит. Изхырҳәаауагьы рдыруеит. Абра ҳҽеизар, аӡәы игәы цаны дыҟазаргьы, убригьы игәы ирҽеиуеит, абра даауеит. Ҳара ҳауп аус знапы иану. Шәара шәравторуп апоезиатә, апрозатә, адраматә ҩымҭақәа, шәпиесақәа акырынтә иқәдыргылахьеит, раԥхьаӡа аҩра шәанбалагеи? Егьи раԥхьатәи спиеса «Аламыс» Ешба илыбзоуроуп, усҟан режиссиорс дҳаман. 70 шықәса ихыҵра Миха Лакрба изы «Капустник иҩы» ҳәа уҽанушәар ҳәа абыс сԥылшәо. Сҽыназыскын, сгәы иахәаны аҩра салагеит. Нас Шәарах Ԥачалиа режиссиорс далҭеит, иқәлыргылеит, иқәиргылеит, саргьы уа сыхәмаруан. Анаҩс ак шсылшоз аҟара анызба, схы сақәгәыӷуа саналага, сҽазыскит даара ихьанҭаз аҩымҭа. «Амра атыҩ ианакуа». Афбатәи ашәышықәса, азбжак, Византиааи аԥсуа еимышьҭрақәеи реибашьра, уи даара ақәҿиара аман ҳажәлар рыҩнуҵҟа. Исхыҵуазеи, раԥхьатәи сҩымҭа анықәдыргыла 35 шықәса, егьигьы 30-ҟа сырзааигәан. Ну, анаҩс Қьалашьбеи, арҭқәа зегьы, Қьалашьбеи аҭоурыхтә ҩымҭа аҩра мариаӡам. Убри аматериал шԥеизыжәгоз? Аматериал Қьалашьбеи изыҳәан аматериал имаҷны иҩуп, ҳара иаҳҩыртә аҭагылазаашьа ахьҳамамыз азыҳәан, ҳара ҳазҭахымыз ирҩыз ауп. Иахьагьы агәра ганы ҳаҟоуп. Ари ҳара иҭоурых ҭуҵаар акәын, иҭысҵаар акәын Аԥсны аҭоурых усҟантәи аамҭазтәи. Иҭысҵаар акәын Урыстәыла аҭагылазаашьа, усҟантәи аимпериа аҭагылазаашьа аҭоурых шыҟаз. Европатәи аҳәынҭқаррақәа, иаҳҳәап, Англиа, Франциа, Ҭырқәтәылатәи асулҭанат, нас, Османтәи аимпериа аҭоурых, абарҭ зегь ҭымҵаакәа аҩымҭа узыҩӡомызт. Иуҩышт, аха иара акәхаӡомызт. Ну, абас зегь ҭысҵааит, уи зегьы архивқәа роума, ашәҟәқәа роума, 30-ҟа шықәса садхалеит. Иззырҭахи абриаҟара, аԥсуа театр аҭоурых иамбац, 20 рҳәама, 30 рҳәама, са исыԥхьаӡомызт, аншлагқәа ыҟан, иҭәны. Ҩынтә-хынтә иахәаԥшуаз ауаа ыҟан. Иззырҭаххеи, изларгәаԥхеи, даҽазны ирбарц ззырҭаххеи? Иаҳҳәап, ари аҩымҭа зегьы иреиӷьуп акәӡам. Ақәыргыламҭа зегьы иреиӷьуп акәӡам. Актиорцәа рыхәмарра зегьы иреиӷьуп акәӡам. Ара ирбеит дара хьаас ирымаз апроблема. Ҳара рыцҳарас иҟалаз, Қьалашьбеи нас, 200 шықәса уажәаԥхьа иҟаз хҭысын. Убысҟан апроблемақәа иҳамазгьы аԥсадгьыл азы, ахақәиҭразы, аидымаалараҿы, маха-маха ацараҿы, рыцҳарас иҟалаз иахьагьы иҳамоуп. Абри аиаша ахьыҟоу аилкаара зҭаху рацәаҩуп иахьагьы ҳажәлар, ҳажәлар жәлар бзиоуп. Абри аҭак саҳандаз ҳәа дхәыцуеит. Абас спектакльк сахәаԥшт аниҳәалак, егьырҭгьы аанагоит, ҳахәаԥшындаз рҳәоит. Еснагь ҷыдала шәазнеиуан амҳаџьырра аҭоурых, уи аҭҵаара шәазҿлымҳан, избан? Сариа, ажәлар маҷқәа, аҩыра змамыз ажәларқәа, аҩыра ҳамаӡамызт. Ианаамҭаз аҩырала, ашәҟәыҩырала ҳара ҳҿахәы ҳҳәартә еиԥш ҳзыҟамлаӡеит. Ҳара иҳаиԥшу амилаҭқәагьы убас рыхьит. Иара аҩыра змазгьы, иахьа уааԥшыр, иара Кавказ аҩнуҵаҟагьы рҭоурых иазхьаԥшуеит. Ԥашәа змам ауаҩы, зԥашәа ззымдыруа ауаҩы, дахьынтәааз ззымдыруа ауаҩы дахьцашагьы цқьа дзақәшәаӡом. Амҳаџьыр иазку сара аҩымҭа зҩит 1977 шықәса рзы, 100 шықәса ахыҵра амҳаџьырра. Аха уи аиубилеи акәӡам. Убысҟантәи аамҭазы иҭыҵит апрофессор Гьаргь Ӡиӡариа ишәҟәы, амҳаџьырреи 19-тәи ашәышықәсеи апроблемақәа ирызку. Ари даара ҩымҭа дууп. Амҳаџьырра цқьа аӡбахә уҳәаргьы ҟалаӡомызт, згәы знархьуаз рацәаҩын, аҩнуҵаҟа ыҟоума, адәахьгьы ацензура аус ауан усҟан, ари ауаҩ игәаӷьит, даара иҭбааз аҩымҭа, убас ҳҳәап, амҳаџьырра апаспорт азыҟаиҵеит. Сара уи ашәҟәы хәынтә-фынтә саԥхьахьеит. Егьмаҷӡам ахәыҷы, сыззаԥхьо егьыҟан, нас акы алызгар сҭахын. Убри схы иархәан аҩымҭа аԥысҵеит. Апремиера цеит. Даара ибзианы ауаа ирыдыркылт, хьаала, зегь рыла. Аха убригьы ҳарак имцакәа иамырхит. Избанзар, афырхаҵа ар иааз ирыдгылоз аҵыхәтәан аҭырқәцәеи аҳәынҭқари ауааи еинааланы адгьыл шәара, ауаа ҳара ҳәа аҭырқәа абри иӡхгылаз аԥашьа ашәҟәы ааишьҭит. Абри ала џьоукы ҳарҭиит, џьоукы ҳаархәеит. Ҳара ҳаӷәӷәазар, еиҿкаау жәларны ҳаҟазар, уаанӡа ҳнеиӡомызт. Аха иҳалахәмарит. Абри апроблема иахьагьы иҟалар алшоит, анцәа иумҳәан, аха агәаҽанызаара акы ҳасабала абри зҩыр сҭаххан, иҟалеит, иманшәалоуп сгәахәуеит. Ҳара еснагь ҳгәы ҳҽанызароуп, ҳгәыла даныцәоу ҳара ҳҿыхазароуп, ҳгәыла иԥсы нишьоу ҳара ҳаԥхьароуп, аҵара ҳҵароуп, аҿар рзоуп изысҳәо, аиҳарак ҳаихӡыӡаароуп, бзиа ҳаибабароуп, ҳазламилаҭу ала, ҷыдала. Абри ауп исҳәар исҭаху. Ауаҩы игәы иҵхоуп ииҩуа рҳәоит. Усоуп. Шәара шәҩымҭақәа рҿы инарҭбааны иаашәырԥшуеит аԥсуа жәлар рыхьыԥшымра зрықәԥара. Шәышԥахәаԥшуеи аиааира ашьҭахь ахақәиҭра ҳшазыҟоу? Зегьы иҳҭахуп ахақәиҭра. Аха ахақәиҭра наӡа ҳаурц азыҳәан, даҽакала ҳхымҩаԥгашьа, ахымҩаԥгашьа анысҳәо уара сара акәым, ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш азнеишьа аҿы иҵегь ҳаӷәӷәазароуп, иҵегь ҳаиҿкаазароуп, иҵегь ҳнаԥшы-ааԥшроуп. Анцәа иуиҭаз уимихыр ҟалоит уара узаԥсамхар. Адунеи акала иҟоуп, адунеи алеишәа џьбароуп. Исҳәап, арыцҳашьара алаӡам. Абарҭ зегьы гәаҭаны, даҽакала ҳаихӡыӡааны ҳаҟазароуп ҳара ҳхаҭақәа. Аҳәынҭқарра ҟазҵо ажәлар роуп. Аиҳабыра уи, ҳәарада, имҩақәҵаҩуп, аха аиҳарак иҟазҵаша ажәлар роуп. Ажәлар рыгәра угароуп, ажәлар амҩа руҭароуп. Аҳәынҭқарра, адунеи аҿы аҳәынҭқарра, еиҿкаау аҳәынҭқаррақәа ззыҟоу ауаа рзоуп. Ҳабдуцәа рабдуцәа аԥсуара ҳәа иаԥырҵаз, ауаҩытәыҩса иаҳаҭыр аазырԥшуа, ркультура, ркультуратә ԥсҭазаара, рхымҩаԥгашьтә ԥсҭазаара иаазырԥшуа, акыр иаҳзааигәоу ыҟазаргьы аԥсуаа ирыцызго уаҩы дыҟаӡам. Даԥсыуа ҷкәынаны, убырҭқәа иланы, иаҳҳәап ҳәа, анырцә џьара усура дцаргьы, дызлоу ауаа рҿы дааизгәарҭо, даарылукаауа дҟалоит, аԥсуара ныҟәигозар. Абри ала иааӡатәуп. Ҳара ҳхьышьҭрахь ҳахнымҳәкәа, ари аинтернет мацала ҳашьҭаланы, акапитализм ус иҟагәышьоуп, амал рҳарахь ҳашьҭамлакәа, ҳара ҳаҩнуҵҟатә ҳуааны ҳаихаҳаны ҳҟазҵо ҳашьҭамлакәа ԥхьацашьа ҳиуӡом. Шәинтервиуқәа руак аҟны иазгәашәҭахьан, абри аҟазара мацара саҿызҭгьы, аҩра иҵегь сахьӡар ҟаларын ҳәа. Ус зышәҳәеи, шәахьхәны аума? Сахьхәны акәӡам. Сара сахьхәны ҳәа егьыҟаӡам. Аха арҿиаҩы иус даҿызароуп. Ауаа зегьы реиԥш, ауаа зегьы досу иус даҿызароуп, аҳәынҭқарра захьӡугьы абри ауп. Исҳәеит, иҵабыргны уахьдаҟьуа. Иаҳҳәап, еиҳабра уманы уҟазаргьы, уи аамҭа рацәаны иагоит. Изеицәаазои, аҵыхәтәан егьа џьабаа убаргьы иҭабуп ҳәа аӡәгьы иуеиҳәаӡом, аԥша иагеит, иниасны ицеит, аха иулшоны арҿиараҿы иҟауҵар, уара ибзиахар, ибзианы иузеиҿырцар, уара уаныҟоугьы иҟоуп, уара уашьҭахьгьы, уара унаҩсгьы иҟоуп. Абри ауп изхысҳәаауа. Уи аҿынтәи исцәагхаз ыҟоуп, ҳәарада, хәыҷык аҟьаларақәа ҟалеит, аха урҭ аҭахымызт сҳәаӡом, урҭгьы аҭахын. Ауаҩы ԥсҭазаара знык ауп ианимоу, абри аԥсҭазаара иҵабыргны, ихаҭәаан ихы изархәар, илшара изаарԥшыр, уи данԥсуа азыҳәангьы игәахәароуп.